calor, así como perra, así. Cuando ya le entra el primer calor, quiere decir que ella ya está roncando el canalete. Entonces uno le dice, cuidado, cuide la niña que ya ronca canalete. Ya que en un pueblo de eso vamos a pasar y van a decir, ¡chao, papi, chao, papi! Ya no le van a decir chao. Oye, sino papi, papi. Papi, papi. Yo, papi, vea, la Navidad, papi, Mucha vea. la historia del pueblo. Papi, el apellido. La plata para la leche. Este bombone, imagínense. Vamos a bocones, no nos va a alimentar, papi. Papi Julio, la cuota para la leche. A la próxima le dice a los visitantes que traigan leche nani y pan. Leche de 3 meses. Las leches de los especiales, las de niño. Ay. Pero por aquí todos tienen su casita bien hecha, ¿no? Mira. Sí.